Әлбетте олмалы, яқшы бір сұғаль, кершігінен де өле бір насыл болса риск бар. Бізім реакциямыз енді неке болажақ, әлбетте ин башта о адекват олма керек. Егер ол құру лафлар олса, ярын бір сүкін чықыпты, меселі, ачышлық тұтмаға бекімде керек ме? Егер есе, кершігінен де амелге енді чеверсе, яғни оларыны япаджақ олсалар, бізіні көрсек, Ғалі бұл біраз дағы қатты әрекетке кешмеге керек олай жақ. Қысымет олса кешер.